Who has a claim against me that I must pay? Everything under heaven belongs to me. Job 41, verse 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Of Megalodons and Leviathan was written by Adam R. Holz and read by Stephen Tabor. Job chapter 41, verses 1 through 5 and 10 through 14. Can you pull in Leviathan with a fishhook, or tie down its tongue with a rope? Can you put a cord through its nose, or pierce its jaw with a hook? Will it keep begging you for mercy? Will it speak to you with gentle words? Will it make an agreement with you for you to take it as your slave for life? Can you make a pet of it like a bird, or put a leash on it for the young women in your house? And now picking up at verse 10. No one is fierce enough to rouse it. Who then is able to stand against me? Who has a claim against me that I must pay? Everything under heaven belongs to me. I will not fail to speak of Leviathan's limbs, its strength, and its graceful form. Who can strip off its outer coat? Who can penetrate its double coat of armor? Who dares open the doors of its mouth, ringed about with fearsome teeth? Of Megalodons and Leviathan, written by Adam R. Holz. Years ago, a lumpy package arrived in my mailbox. I noticed my best friend's return address on it and smiled. Joe sometimes sends me unexpected things. This package qualified. Inside was a dark brown shark's tooth, 5 inches long. Joe's letter explained it was a fossilized tooth from a prehistoric shark, a megalodon, many times bigger than a great white shark. I tried to fathom how big a fish's jaw would have to be to contain rows of such teeth. Scientists offer a speculative answer, 9 by 11 feet. What a sight these creatures must have been. Scripture doesn't mention megalodons, but in the book of Job, God describes a sea beast called Leviathan. Job 41 details its impressive frame. I will not fail to speak of Leviathan's limbs, its strength, and its graceful form, God tells Job. Who dares open the doors of its mouth, ringed about with fearsome teeth? The answer? Only Leviathan's creator. And here, God reminds Job that as great as this beast might be, it's nothing compared to its creator. Everything under heaven belongs to me. That Meg tooth sits on my desk, a visual token of our Creator's majesty and creativity. And that unlikely reminder of God's character comforts me when it feels like the world might eat me up and spit me out. Let's pray. Creator God, thank you for the reminders of your majesty and creativity that surround us. Help us to find comfort in knowing that everything under heaven belongs to you, and that your power and love sustain us through life's challenges. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How do certain aspects of creation remind you of God's powerful, creative nature? How does His work in creation encourage you? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omosiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er uriul. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a GF Auto Repair Shop el ngar er a Ngesaol, el mo er a buai el ouchais el mo er a rechad el rokui el ngilai a mlirir el mo er a GF Auto Repair Shop el kmo ng omuchel er chelecha el sils el September 1st, 2025, el mo lmuut er a October 1st, 2025, okedei el klebesei, e kemiu a ongtiall el mei er a shop me kom mes aika el mlimiu, e ng ngmai me a lechub e kom ouchais el kmo ng somiu el mekerang aika el mlai. A uriul er a okedei el klebesei, 30 days, e a GF Auto Repair Shop a mo morimel el mo omes aika el mlai, me ng mo er a ungil el olsechelel, e mo diak a klisichir a rechad el ngilai a mlai el mei, le ng kmal meketeketang e mla mo mengesang er tia el basio me a rael er a buai. A GF Auto Repair Shop a kmal olengit er a rechad el ouklalo me a lechub e te oungerachel aika el klalo, me le mei me le mues, e dekaingeseu el ngmai el mo er a ungil el olsechelel. A lsekum ng ngar er ngii a kerim me a lechub e ng uldesuem el kirel aika el mlai, e moudengua el mo er a GF Auto Repair Shop er a 488-4065 me a 488-1857, me a lechub e ng 775-2736. Sign, Leslie Tewid, Management, GF Enterprise Inc. Are you a leader with a vision for the sea? The Micronesian Shipping Commission, established by a treaty between the Federated States of Micronesia, the Republic of the Marshall Islands, and the Republic of Palau, is looking for a qualified individual to lead its secretariat office in Pohnpei. We are seeking a director to oversee the daily operations and help regulate international commercial carriers in our region. This is a chance to play a crucial role in the movement of goods and the economic vitality of Micronesia. If you have a bachelor's degree in marine transportation or a BS or BA and at least 5 years of relevant work experience, we want to hear from you. The ideal candidate will be a strong communicator, a skilled analyst, and a dedicated professional ready to monitor shipping costs, analyze proposals from international carriers, and ensure compliance with the MSC Treaty. Your salary is negotiable based on your qualifications. To apply, please submit your resume, two letters of reference, a writing sample, and any professional awards or memberships to the Micronesian Shipping Commission. You can find our office on the ground floor of the Schonenberg Building in Kolonia, Pohnpei, or send your application by mail to P.O. Box K-2786, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. For electronic submissions, please email msc@mail.fm for instructions. The deadline to apply is September 30th, 2025. Join us and help shape the future of commercial shipping in Micronesia. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-55. Public notice is from September 4th, 2025 through September 18th, 2025. Bidding period is September 19th, 2025 through October 3rd, 2025. Bid or proposals opening October 6th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-56. Public notice is from September 4th, 2025 through September 18th, 2025. Bidding period is from September 19th, 2025 through October 3rd, 2025. Bids proposals opening October 6th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from GF Enterprises. This notice regarding removal of neglected abandoned vehicles is from GF Enterprises. To our valued customers and the general public, this letter serves to inform you of an important initiative regarding our parking facilities. Due to the increasing number of unattended and abandoned vehicles on GF parking lots, some dating back to 2008, which hinders our operations and the overall cleanliness of the area, GF Enterprises Incorporated will be taking measures to remove all such vehicles from our premises. This action is also mandated by the Koror State Government and is essential for maintaining a clean and accessible environment for all of our customers. Effective October 1st, 2025, all neglected or abandoned vehicles remaining on our property will be properly disposed of as scrap. Please be advised that GF Enterprises Incorporated will not be held responsible for any penalties imposed by the Koror State Government or for compensation to vehicle owners or vehicles removed under these circumstances. To facilitate a smooth transition and ensure adequate space for our customers, we kindly request for your cooperation by removing any neglected or abandoned vehicles belonging to you from our grounds by September 1st, 2025. Public notices regarding this matter have been broadcast on radio and published in newspapers multiple times over the past few years to ensure all vehicle owners have been informed. If these vehicles are not removed by the final deadline of October 1st, 2025, GF Enterprises Incorporated reserves the right to dispose of them without any further notice or liability. Our primary goal is to improve the functionality and the appearance of our parking area and to eliminate potential health hazards such as mosquito breeding sites, ensuring better public sanitation for everyone. Thank you for your prompt attention to this important matter and for your continued cooperation. Should you have any questions or require further clarification, please do not hesitate to contact us at 680-488-4065, 488-8196, 488-1857, or 775-2736. Signed, Leslie Tewid, Management, GF Enterprises Incorporated. Kedeb el subed er a kodall, el uase tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiratnger Hiob Mesubed, me a Madraidub el Eliezer Ngotel, me a Oldpap Davis Saburo, Buk Emil Remarui, Kesual Florencio Adelbai, Ngiratelbadel el Seit Andres, Joseph Kosiba, Ngiratmilol Dennis Ito, Iechad er Teluang Minister Charles Obichang, Chad er Chelui Andres Oseked, Aribuk er a Ngerungeang Ngirkebur Tem Meriang, Clement Paulinus, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Adelbai er a Imei Resiung Mai, Odaur er a Aiksang Rudim Kuroda, el di ouchais er a rechedemam el ngar er a Ngcheangel me a Beldaob me a Oreor, me a Eouldaob er a secherel a ngeleked, e ta er kid er a Melinda Remarui Hideo, el ngelekel a Augusta Remarui, me a mle Oldpap Robert Saburo. Mlo smecher er se er a ongeua el ureor, mle 14 el kebesengil ongeai el buil er chelecha el rak, er a beluu er a Hawaii, me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er a uriul. Sign, Buk Emil Remarui. Subed er a secherel a Uchercheu Sabino Kiota. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Haruo Wilter, Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ngiraklang Chance Kebong, Spesungel Masau Bedor, Iechad er Metengel Arboi Louch, Redialul Alons Kiota, Ilapsis Vincent Ito, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, me a Ruluked Marcelo Ngirkelau, el mesubed er a rechedemam el kmo a Uchercheu Sabino Kiota a mlo smecher er se er a Sarudei, September 6, 2025. Mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sarudei, September 27, 2025. Me bo modengei e dongiil er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Haruo Wilter, Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ngiraklang Chance Kebong, Spesungel Masau Bedor, Iechad er Metengel Arboi Louch, Redialul Alons Kiota, Ilapsis Vincent Ito, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, Ruluked Marcelo Ngirkelau. Subed er a kodall, kemeldiil me a omengudel udoud. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Kerai Kamsek Chin, me a Mechucheu Postol Remeliik, el mo er a rechederir el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a merengel a Dilbuked Christina Salii, er a Iaeko Smau, a mlo smecher er a beluu er a Hawaii er se er a August 17, 2025. Mla mo terrekokl el di mo er ngii a kemeldilel er a beluu er a Hawaii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e ng mo er ngii a omengudel udoud el mo olengeseu er a kemeldiil er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 PM, el di mo er ngii er a conference room er a Penthouse Hotel. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked el rokui. Sign, Kerai Kamsek Chin, Mechucheu Postol Remeliik. Tia subed er a osisiu el kodall el oltobed er ngii a Uchelmekediu Susumu Mori, Renguruchel Herman Omelau, Joe Kosiba, me a Governor Brownie C. Mayer, el kmo a merengel a Dilbuked Christina Salii, er a Iaeko Smau, a mlo smecher er a beluu er a Hawaii er se er a August 17, 2025. Mla mo terrekokl el di mo er ngii a kemeldilel er a beluu er a Hawaii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e ng mo er ngii a omengudel udoud el mo olengeseu er a kemeldiil er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 PM, el di mo er ngii er a conference room er a Penthouse Hotel. Kom mesulang. Sign, Uchelmekediu Susumu Mori, Renguruchel Herman Omelau, Joe Kosiba, Governor Brownie C. Mayer. Tiang a subed er a osisiu el kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, me a Theofanus Isamu, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a Merengel a Dilbuked Christina Salii er a Iaia Kosmau a mlo smecher er a August 17, 2025. A kemeldiil a mla mo terrekokl el di ngar er a Hawaii el mo er ngii er a September 27, 2025. Me a le uaisei e de kasbesubed el bek el chad me a remo sebechir el ngai a ulengesuir el mei er a Penthouse er a Thursday, September 18, 2025, er a 6 p.m. Kom mesulang el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph. Subed er a kemeldiil. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Felix Minor, Hokkons Baules, Mario Katosang, Roman Yano, Mudelong Salvador Tellames, me a Rechetuker Elender Ngirameketii, el mo er a rokui el dekauchad er a Oreor, Babeldaob me a Eouldaob, me a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Akemi Delbirt, el ngelekel a Delbirt Ruluked, a mlo kedong er a Rubak el mo er a ulengull, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er chelecha el Friday el September 19, 2025. Me ng mo tuobed er a morgue er a 6 el klok er a tutau, 6 a.m., el mo er a ikelesia er a Palau Evangelical Church, el lmuut el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib er a Irrai. Me a ngar er Oreor a ki mesubed er a Ngiracheteet Norbert Yano, me a Tmiku Grace Yano, me mosubed er a rengalek er a Cheteet e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Dirrengesengaol Ngirateuid, me a rengelekel a mle Mirair Lucy Orrukem, me a rengelekel a mle Mirair Ngerair Ngirucherong, me a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, me a rengelekel a mle Tmiku Dirradid Milong, me a rengelekel a mle Tmiku Emang Arbedul Irikl, me a rengelekel a mle Tmiku Katarina Katosang, me a rengelekel a mle Tmiku Joko Kenti, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirribukel Techereng Baules, rengelekel a Barbara Tellames, rengelekel a Humie Gibbons, rengelekel a Diliaur Temael, rengelekel a Dirrachur Mekoll, rengelekel a mle Dirremengiau Rose Kebekol, er a Dirremengiau Yoko Kebekol Woodcock, me a Benedicta Alfonso, mosubed er a rebek el chedad, me a rengelekel a mle Espangel George Kebekol. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a ki olengit er a Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, mosubed er a rengelekel a Sylvester Alons, me a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel Techeltoech, rengelekel a Rekoi Techeltoech, me a rengelekel a Delbirt Ruluked, er a Ngchui Delbirt, me a Swingly Dishiro, mosubed er a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiracheteet Ngirngeruangel, er a Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, me a Luis Tellames, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Medalarak, e kau el Telngai Ialab, me a Rengiil Medalarak, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Diderius, e mei me dechachelim. Me a rengelekel a Jonas Olkeriil, er a Techereng Olkeriil, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlos Sokok, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiracheteet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngiracheteet Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Legislator Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiracheluolu, er a Elizabeth Tatingal, Ngirametuker Milan Isaac, me a Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tmangaisang Milong, er a Lilian Eludong, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirrotong Francisca Blailes, Yohana Moses, Mateo Sibetang, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me a ki mesubed er kau el Rangem Baste Andreas, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, Iechad Spoons Takada, me a Isaul Remengesau, Elios Iaoch, Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Elen Adelbai Reksid, me mkasbesubed me bo lsebechiu el mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Metuker, e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me mkasbesubed me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, Mosubed er a rengelekel a mle Iechad er Chemai Sumang, me a mle Iechad er Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Meres er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, rengelekel a Tipkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Oderai Mariko Joseph, me a rengelekel a Baiei, me mosubed er a rechedad e bo lsebechiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, e olengit er kau el me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngiribkal e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el ngar er Oreor, er a Ngerkebesang, e aki mesubed er kau el Chesbangel, me a Uodelchad Isikl Hika, me molekoi er a rechad me a rengalek er a Omrekongel el kirel tia el chelebuul, me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Dirraterei, er a Dirrachesebar Karen K. Obichang, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai, er a former Governor Tmewang Rengulbai, Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy Reksid, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, e aki mesubed er a rengalek er a Ibelluul, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a mle Rechetuker Belai. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Billy Takamine, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rechedad er a Ibelluul, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rechad er a Ukall, e aki mesubed er kemiu el Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Obechad el Tebechel Stomu Michimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngirachitei, Odaol er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Iechad er a Rrei el Chuchi Tadao, me mosubed er a rechedemiu me a rengelekiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a rengelekel a Aderkeroi Lengai, er a Meli Aderkeroi, Ucheriang Oseked, me a Delegate Blesoch Aderkeroi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui, e ng dirrek el ileakl el sbedek ngak el Hokkons Baules, el mo er a Ngirturong Jan Sugiyama, mosubed er a rengalek er a Ngerturong. Dirrek el mo er a Ngiraklang Jan Skebong, mosubed er a rengalek er a Klang. Dirrek el sbedek ngak el Hokkons Baules, el mo er a rengelekel a mle Ngiraklang el Malsol, er a Maireng Malsol, me a Ochedam er a Ngirasibong Lakius Malsol, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mo er a rengelekel a Ngermoket Obak, er a Kerete Williams, me msbedii a Kioko e mei me dechachelim. Dirrek me a rengelekel a Ucheliei, er a Deborah Toribiong, me msbedeterir a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ileakl el tokubets el sbedek, Hokkons Baules, el mo er a Ngiradilubech Tamir Mengesau, me a Uchelbil Siskar Mengesau Voit, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ongerool, e dirrek el mesubed er a Adelbeluu Madraisau Sulial, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dilmers, er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol Ngirutang, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Laverne Mereb, me a rengelekel a mle Dililau Kumer Idesmang, rengelekel a Satsko Idesmang, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang, e olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me a Delegate Siska Otong, e olengit me mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong. Aki dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang, me a rengelekel a Mariar Rubeang, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Imeliik, aki dirrek el mesubed er kau el Rengulbai Yukiwo Etpison, me a Dirrengulbai, rengelekel a mle Rengulbai Brikul, me a former Governor Demei Obak, Uchelmelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekir a ruchedam, me a rengelekel a Kukong Fritz, Melekl Kiota, rengelekel a Bartol Andres, rengelekel a Olsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Chudel Meruk Rengulbai, me a mo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Solang Kailang, me a rengelekel a Ikesang Teltull, Rechuodelchad Ulai Teltull, me a Bormen Teltull, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Obakelchol Patros Basilio, me a Diltacheb Carmen Kib, me a Gloria Idesiar, e olengit me msbedeterir a rengelekel a Remeliik el dirrek me a rengalek me a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ribak Agnes me a Rekungael, me a Butelbai James Beluong. Dirrek el mo er a rengelekel a Isida Tamako, me a rengelekel a Isao Tamako, me a rengelekel a mle Obakelchol Hilab, rengelekel a Telialchol Basilio, me a rengelekel a Toyoko me a Rekungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Yuba Ongrung, me a Wilson Olblai, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Dilchuch, me a ngelekel a mle Rengul Uchel Solang, er a Dilikleb Anne Marie Solang, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Dirribukel Smau, er a Obechad er a Telbudel, me a Yumi Rideb, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Asako Nakata, me a rengelekel a Aderkeroi Jacinto Isechal. Aki dirrek el mesubed er kau el Adelbeluu Postol Remeliik, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, er a Benito Orrenges, me a rengalek, me a rengelekel a Kesiil, e olengit el mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e di bo dekasoes er sel sils, sel Friday, September 19, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel. A Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil. Subed er a kemeldiil er a Akemi Sandei, el oltobed er ngii a Sinesio Sandei, Oukerdeu Husto Ulengchong, me a Angeline Sandei, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a Oreor, Babeldaob, me a Eouldaob, el kmo a kemeldilel ngika el ta er kid a mo er ngii er a Friday el September 19, 2025. Me ng tuobed er a morgue er a tutau er a 6:30 A.M., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church er a Oreor, el mo merek a misang, el lmuut el mo er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home, e mengemeldiil el mo ieta sueleb e mo omedakl. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam el beldukl a ngkliu er tia el subed, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Oreor, aki mesubed er a former President Johnson Toribiong, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Ngirasibong Lakius Malsol, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Deborah Toribiong, me a remerrengem, Monica Isimang me a rebebil er kau, Isidora Rubas me a rengelekem, Emiko Pedro me a rengelekem, Marciana Midar me a rengelekem, rengelekel a Antonina Olkeriil Sokok, Kalista Isaol, Cesaria Ai Soaladaob, Mercy Isaol, Shannon Isaol Kikuo, Uodelchad Akemi Anderson, Governor Juan Nestor me a rebebil er kau, Serafina Debelbot Sato, Sharon Dengelei Sato, Theodosia Ulengchong, Josephine Ulengchong me a rengelekiu, Theo Sandei, Lisa Sandei, rengelekel a Mirair Rubiang Baiei, Paul Wong Junior, Radhani Bikrak Wong, Willa Wong, me a rengelekel a Elizabeth Ngirasiau, Telbad Lebaulechong me a rebebil er kau, Judy Eledui me a rebebil er kau, Terry Eledui Ngiraingas, Doris Eledui Ito, Kenny Eledui, Ebil Ngiriou me a rebebil er kau, Dirratecheboet Laverne I. Mereb, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, rengelekel a Orrenges Thomas, Olikong Delboi Baiei, me a rechedad er a Iebukel er Oreor. Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Dembert Obak, me a dirrek el rengelekel a Bemert Obak, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Elvira France, me mosubed er a rokui el chedad, rengelekel a Ililau Ngiltii Idesmang er a Kodines France, me a Odemiu er a Blorang Ngiltii, me a Frani Ngiltii, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek, ngak el Sinesio Sandei, me a Serafina Debelbot Sato, el mo er a Ulechong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Noah Idechong, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai, me mosubed er a tiul a dedelil, me a remo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu. A rokui el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, aki kmal aiamar e olengit me mei me dekaingeseu. Ng klou a tereter me a chelsang, me kede kasbesubed e a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lobengked el rokui, e dolemolem el ngar er a bltikerreng. Kom kmal mesulang, signed, Sinesio Sandei, Oukerdeu Justo Ulengchong. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Rimuu a Kemid el Birt el oltobed er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob er a kemeldilel a Rimuu a Kemid el Birt. Ngka el mechas a mla mo smecher, e a kemeldiil me a omengkad el blals a mlo terrekokl el mo er ngii er a Palau Funeral Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a September 19, 2025, el Friday, ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM er a tutau, e tuobed er a 12:30 PM el mo medakl er a Ikelau er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Me a Ngiwal aki mesubed er a Noah Idechong me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a ngelekel a mle Adelbai er a Keiong, Ngirachemat Roli, er a Dwight Ngirachemat, me a ochedam er a Uldak Ngirachemat, Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a Ucheldikes Chelabed Rebluud, Mechelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem. Mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sechuas, me a Keiong, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, rengelekel a late Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluer Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Former President Johnson Toribiong, rengelekel a mle Eaoch Daniel Ngirokebai, rengelekel a Daieng Ikesakes, Dirrachai Tina Kiuluul, Kliu Ngirkiklang Kangchits, rengelekel a Pastor Solomon Mekokil, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Tulei Sebal Takada, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam. Ngeremlengui aki olengit er kau el Ngirasibong Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, er a Iungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, ke mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau, Theodosia U. Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Virginia Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Olaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, Alins Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, Rosemary Joseph, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a late Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Bun me a Reinhard Silas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirradereng Rose Mesubed, rengelekel a Sechuas er a Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Eliaiau me a rebebil er kau, Buik Belau Bun Ngirangesil, rengelekel a mle Rengul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria me a rechedad er a Tiula Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Rimu Akemi Delbirt, mkasbesubed e mei me dengesutir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Friday, 5 el ureor, September 19, 2025, el omuchel er a 9:30 AM, e a beldokel a tuobed er a 12:30 PM, el mo medakl er a Ikelau er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel. A omengull me a klekall me a odanges a mo er a Demad el Dios, el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang, signed, Iechad Spoons Takada. Subed er a kemeldiil er a Rimu Akemi Delbirt. Tia subed er a osisiu el kemeldiil er a Rimu Akemi Delbirt, el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Yosua Cheberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Renguul Vickeries Ngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Singenari Nakamura, Iuch Toribiong Mekreos, Kekerel Obak Yona Tulmau, Ronald Timarong, me a Senesio Sandei, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a Rimu Akemi Delbirt, el mo er ngii er a 5 el ureor, el 19 el kebesengil a ongteruich el buil, September 19, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. A bedengel ngika el mechas a mo tuobed er a 6:30 er a tutau, e mo er a klou el ikelesia er a Katolik, el lmuut el mo er a funeral home, e mengemeldiil er a 9 el klok el mo sueleb. E mo tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerbodel el ngar er a Oreor. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelmengeterir a rengelekel me a rebebil er ngii, e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimu Akemi Delbirt. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed, rengelekel a Darou, rengelekel a Markus Bechab, rengelekel a Saruang Tekataro, rengelekel a Daudelin Tulmau, me a rengelekel a Mirair Iobech. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert, me mei me dekaingeseu. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kelaulbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Renguul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongami Elechuus, rengelekel a Ulangs Ngebard, rengelekel a Orukei Rebelkuul, Ngiratekau Viviano Mad, rengelekel a Motil Lieb, me a dirrek el Kosekesii Alfonsa Bintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior, rengelekel a mle Dilseksau Dibedong Kunihiro, Dilrechetuker Sara Yukiwo me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bid el Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Risong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Kamarang Secharraimul, rengelekel a mle Ksau el Ngiroimei, me a rengelekel a mle Ksau el Bius Lemong. A Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Dirraiebukel Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a mle Dilrechemii el Telat Kitpik, rengelekel a Bertang Eberdong, rengelekel a Meruir Roduk, rengelekel a Angelina Lemong, me a rengelekel me a rebebil er a Rimuu Akemi Delbirt. A Ngatpang a ki mesubed er a Rebelkuu Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Noah Secharraimul, me a Tad Ngiramengior, a mo er a rengelekel a Landisang, er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimuu Akemi Delbirt. Ng klemengetel a subed a uchul, e ng mlo diak el sebechel el medung a ngklir a rokui el chad. Me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak lemedung a ngklir, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Rimuu Akemi Delbirt, el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 19 el kebesengil ongetiu el buil, September 19, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Tia el kemeldiil me a omengkad el blals a omuchel er a 9 el klok er a tutau, el mo sueleb, e mo tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerbodel. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ksau Noah Secharraimul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rekemesik Iked Shalom Etpison, me a Tulik Alfonso Diaz, Alfonso Ngirungai, me a Madrainglai Jimmy Jonas, el mesubed er a rengelekel a Ibesang me a Ikesiil el kmo a ngelekel a ta er kid er a Uodelchad Ibuuch Malsol, el Lance Siboi Leon Ngirachelsau Ngiriou, a mlo smecher er se er a August 31, 2025. A bedengel ngika el ngalek a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo September 21, 2025, el ngii a Sandei el sils, el di mo er ngii er a bai el ked el ngar er a Ngerbodel. Me aki olengit er kemiu el chedemam me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei er tia el mla medung el sils me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngermid, aki mesubed er kemiu el Maderderar Kerai Ngirorachel, Davis Tamtreng, Usia Watanabe, Ebil Tulik Edith Debelbot, Ngeloms France, Marcela Tamtreng, Motol Remoket, Bani Imeong Kito, Beverly Imeong Sandario, Richard Ruluked, Harry Temael, Michael Temael, Singeo France, Serek France. Me a dirrek el tokubets el subed a mo er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, Dib Elis, Madraskelsol Darius Elis, Mekei Elis, me a Sariang Adelbai Worswick, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerkesoaol, aki mesubed er a Rosania Takao, Valeria Brel, Lynn Alons, Darlene Takao, Paul Takao, Rengesuul Brel, Jamila Brel, Grace Brel, Kadwin Brel, Fedias Brel, Kaylin Brel, Charles Brel, me a dirrek el ngelekel a Leit Dangel Brel, Rates Brel. A dirrek el osisiu el subed a mo er a Lilian Marsil, Ananias Toribiong, me a Kent Moore, Kodines Ngiltii, Franz Ngiltii, Blorang Ngiltii, Franny Ngiltii Oiterong, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Evangeline Ngirechol Asanuma. Ngerbodel, e aki mesubed er kemiu el Dirradai Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, Alfonsa Blesoch, Merlin Malsol Rechirei, Miriam Euatel, Apolonia Ngirechol, Jeanette Malsol Ngireungel, Anchi Ngiraingas Humiuo, Meilin Ngiriou Gabriel, Wendy Baulechong, Kimberly Kintaro Demei, Metiek Kimi Ngirechol Sumor, Diane Ngirechol, Maili Laura Rechirei, Weilia Olbangel Kintaro Masami, Emi Lia Ngirechol, Josephine Ngelulk Ngiralmau, Isemei Alfia Alfonso, Anali Kangel Dengokl, Meangeldil Eila Asuma Malsol, Maya Malia Direngas Gabriel, Yosko Idesmang, Susan Idesmang, Idesmang, Lucy Idesmang, Steve Idesmang, me a dirrek el mo er a Mereb Ngiralemau, Sisinio Hideo, Uremakl Ngiralemau, Charlie Ngiralemau, Osamu Malsol Ngirechol, Fraser Baulechong, Russ Alfonso, Jason Ochei Brel, Ferris Baulechong, Victor Rodney Ngiracheriang Rechirei, Brian Ngiralemau, Chama Maderengesmos Ngiralemau, Benedict Idesmang, Steve Idesmang, Deiwolf Kentaro, Lynn Mereb, me a Mereb Ngirboketereng. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Rengulbai Yukiwo Etpison me a rengelekel, Junior Etpison, me a rengelekel a Abina Etpison. Me a dirrek el subed el mo er a Anabel Harias, Ngetuat Ngiraibab, Ongukl Ngiraibab, Yosko Ngiraibab, Beli Ngiraibab, mkasbesubed el odos e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Naemi Etpison Iobech, Rosemary Etpison Ngiratereked, Keisha Etpison Niculescu, Jemima Etpison Finnegan, Dirrasnges Karen Etpison Maidesil, Carol Etpison Tellei, Tafok Etpison, Skras Etpison, me a Ngelechel Etpison el kmo ng kasbesubed el ochad e mer tia el mla medung el sils me dekaingeseu. Aki dirrek el olturk er kau el Uor Mersai Presley Etibek, me a ngelekem er a Selby Etibek, le mei me lengesukemam. Ngerbeched aki mesubed er kau el Dirratecheboet Laverne Mereb, me a Sekang Antonio, Remeldil Singeo, Ngotel Uehara, me a Idrirk Uehara. Meiuns aki mesubed er kemiu el Ibuuch Tomoichi, Ulai Tomoichi, me a Edwin Tomoichi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios bo lemekngeltengat er kid el rokui. E tiang a sbedel a ngeso er a kemeldilel a Lance Seaboy Leon Ngirachelsau, el ngelekel a chuodel chad Ibuuch Malsol, el mo er ngii er a September 21, 2025, el ngii a Sandei el sils, el di mo er ngii er a bai el ked el ngar er a Ngerbodel. Signed, Rekemesik Iked Shalom Etpison, Tulik Alfonso Diaz, me a Drainglai Jimmy Jonas. Subed er a kodall. Tia ileakl el sbedek ngak el chuodel chad Ibuuch Malsol, me a ta er ngak er a Merlin Taoch Malsol Rechirei, el mesubed er kau el Ngirchekelbai Kalisto Joseph, Ngiramuai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Krekrii Aisamerael Samsel, rengelekel a Chemaredong Imeong, rengelekel a Ngirchelui Serui, rengelekel a Dukor, rengelekel a Dengokl, rengelekel a Rii, me a Talobechad Tongko Gates, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ekelbai, e mei me mngesukak ngak me a merrengek er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul a ngelekek er a Lance Seaboy Leon Ngirachelsau Ngiriou. Kom meral mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid. Signed, chuodel chad Ibuuch Malsol, Merlin Taoch Malsol Rechirei. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkulachudel Borman Teltull, el mo er a rokui el chedemam er a kemeldilel a ngelekel a chuodel chad Ibuuch Malsol er a Lance Seaboy Leon Ngirachelsau Ngirarorou. Tia el kemeldiil er ngika el ngalek a mla moterekokl el mo er ngii er a September 21, 2025, el Sunday, el di mo er ngii er a bai el ked el ngar er a Ngerbodel er a beluu er Oreor. Me aki mesubed er tirka el chedemam, me aki mkauchad el chad el beldukl a ngklir el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrengulbai Sariang Timulch me a rengelekel. Rengelekel a mle Dirrengulbai Dengelei Etpison, er a Uai Ikesakes me a rengelekel, Yukiwo Etpison me a rengelekel. Rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Rengiil, Dereng Akiwo, me a Ngirakesau Rengiil, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Abina Etpison, er a Flavin Etpison me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Iyar Kaleb Olkeriil, er a Secharmidal Jeffrey Olkeriil, Keiukl J. Olkeriil, me a Sekang Jennifer Olkeriil. Rengelekel a Sekang Dolmers, er a Iyar Laiter Dolmers, Elenda Rengulbai, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a mle Dirrengulbai Erdol Ngirturong, er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Dirraterang Mekokil, er a Ray Obak, me a Madraikekang Larry Brikul Mamis, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ikesang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull, me a Tkulachudel Bormen Teltull, me a Saburo Teltull. Rengelekel a mle Rengulbai Brikul Ngiruchelbad, er a Enita Etpison, me a Techereng Lora Demei, me a rengelekiu. Rengelekel a Ngirbabul, Ngiruchelbad, er a Urabin me a Ernest, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Siksei Ngiruchelbad, er a Kebei Siksei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rengchol Ocheraol, er a Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, me a rengelekiu. Rengelekel a Markungael Ocheraol, er a Agnes me a Blanc, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed a Josephina Antonio me a rengelekem er tia el chelebuul. Rengelekel a Kloldil Recheked, er a Kukumai Umayan, me a Adelbeluu me a Deraisau Recheked, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Osau Ngirngotel, a bo lsebechiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sikiang Becheselchad, er a Herson Rairi Sualadaob, mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrebab Mengeolt, er a Lau Isidoro Ilemelong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Rengulbai Ialab, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ongelibel Tem, er a Speaker Lucio Obakerbau, msbedii ochedam er a Eeri e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Katosang Ngiruchelbad, er a Ngiraues Katosang, rengelekel a Dukor, er a Joko, me a Frankie Lucas, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Smesang, er a Adeline Ringang, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Iobech, er a Iungel Ben Iobech, me a Ebil Chebas Marigold, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Telmetang, er a Rechekemul, me a Teresa Ililau, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang, Ephraim Ngiraitei, me a rebebil er kemiu. Ngirakebou Andres me a Deraisau, ki molturk er kau el mei a rengelekem er a Sher me a Poli, me kim chachelim er tia el chelebuul. Olikor Kesoaol e Senator Stevenson Kuartei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me a re ngar er ngii a chedemam el dimlak lobasech a ngklir, e mededaes e mei me dekaingeseu. Ng kmal betok a mechesang me a secher, me a bo lak el sebechem el mei, e ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Signed, Rengulbai Kalistus Ngirturong. Subed er a kemeldilel a Pauline Ina Rivera. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Ibedul er a Idong el Adolf Demei, Ngircheteet Norbert Yano, me a Obakelchol Peter Napoleon, er a kodellel a Pauline Ina Rivera, el ngelekel a Jose Rivera, me a Inglong Udui, el mlo smecher er se er a August 25, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sarudei el September 20, 2025, er a 7 a.m., el di melemalt el mo er a Melekeok er a blil a Reklai Bao Ngirmang, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me bo lsebechiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er kau el Uchermelekl Teruo Rengulbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngardmau, e aki mesubed er kau el Dirrengerkebai Paula Holmes, me mosubed er a rengelekem. Ngiwal, e aki mesubed er kau el Elender Ngirameketii, Dilbtuch Ringang Llecholch, mosubed er a rengelekiu me a rechedad. Airai, e aki mesubed er a rengalek er a Urebau, er a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, Dirrachesbar Karen Kohama, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a Loyola Tuelbang, Julia Ringang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Tracy Lilau, e olengit e mosubed er a rebebil er kemiu. Oreor, aki mesubed er kau el Ichadribukel Kioni Isechal, me a Bechekeldil Kuie Belelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Hokkons Baules, Diluang Amraech Baules, Tmiku Grace Yano, Sabrina Osilek, me a rengelekel a mle Ngircheteet el Ngirngeruangel, er a Tina me a Kubari Ngiraikelau, me a rengelekel a Dirraurmekoll, e olengit me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dilsechelong Gloria Worswick, me mosubed er a rengelekiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl e tokubets el subed a mo er a ngelekel a mle Ngiribkal Tmangaisang er a Lilian Uludong, me mosubed er a rengelekem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam, er a Henry Blesam, me a Pascuana Blesam, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kulialang Rivera, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olkeriil, er a Emiko Ngiramerang, me a Tona Sokok, me mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Dirturong Hiroko Sugiyama, Rosela Masami, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Rimuu Dominica Ngoriakl, me a ta er ngii er a Miriam Isechal, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei a mo er a Obak el Chol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei el mo er a ngelekel a Korei er a Uodel Chad, Remellong, Vicky Kanai, me mosubed er a rebek el chad. Dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei a mo er a rengelekel a Ngeribkal el ngar er a bkul a Tiull, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a kmal tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Demei me a Dilibedul Sabet Rivera a mo er a Rechiungl me a Ebil Rechiungl, e kmal olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Bedengel a Paulina Ina Rivera a mo tuobed er a morgue er a tutau er a 7 el klok me a tedobech, 7:30 AM, er a Sarudei el September 20, 2025, el mo er a blil a Reklai Bao Ngirmang el ngar er a Melekeok, me ng kemeldiil el mo telia el sils e mochumelakl. Kmal betok a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ibedul er a Idong Adolf Demei. Subed er a kemeldiil, Paulina Ina Rivera. Tia subed er a kemeldilel a Paulina Ina Rivera el oltobed er ngii a Ngirngesechei Leo Ruluked Junior, Ngirngetkebui Paul Lakobong, me a Isokolii Augusto Renguul, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a Paulina Ina Rivera a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sarudei, September 20, 2025. A bedengel ngika el ta er kid a tuobed er a Palau Funeral Home er a 9 el klok me a tedobech er a tutau, 8:30 AM, el mo er a blil a Reklai Bao Ngirmang er a Terang el ngar er a Ngermelech er a beluu er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mochu er a ked. Aki olengit er a rokui el chedemam el ngar er aika el bek el beluu me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong er a blai er a Tmang el Chab, e aki mesubed er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, me a rebebil er kau, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a Dilsechei Ungil Renguul Lakobong, Uodelchad Takako Ruluked, Ebil Techetbos Vicenta Kalu, Ruth Ngirmang, Violet Ngirabiang, Suset Kiosi, Lorraine Kloulubak, Turang Kiosi, Michelle Baulbei Ueda, Melissa Ueda Sumang, Ivan Ueda Malsol, Augusto Renguul, Ismael Renguul, Frank Renguul, Dave Ueda, Dwight Kiosi, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk Iobech er a James me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Secharkebur Dennis Mad me a rebebil er ngii. Augusta Sabo me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Noah Idechong me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Mersai er a Rosemary Mersai me a Hermine Meyer me a rebebil er kemiu. Magdan Keorung, Annabeli Alfonso, Matilda Silil, Carson Silil, Aisling Oakl, me a Mekreos Silil. Ngchesar, aki mesubed er a Ngirarmoech Miss Saito, me a Bruce Ngirkutling, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Korang Fisher me a rengelekel, me a Jeffrey Alfonso. Oreor, aki mesubed er a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Mirair, Dirraprak Elisita Morei, me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Techemding, aki mesubed er a Keltnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngerbeched, aki mesubed er a Ngiraibuuch me a Mlechei, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ibuuch, e mei me dekaingeseu. Beliliou, e aki mesubed er a Iderrech me a Obirir er a blai er a Beluil, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak el bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu. E a kuk mlo diak el sebechir el mei, a di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngirngesechei Leo Ruluked Junior. Subed er a kemeldiil er a Ina Rivera. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekeuil Rusiang Timarong, me a Isokelii Augusto Renguul, er a blai er a Etumai er Ngiwal, el mo er a rechedemam el ngar er a bab me a eou el daob, me a Oreor el kmo a ta er kid er a Ina Rivera a mlo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el September 20, 2025. A kemeldilel ngika el ta er kid a di mo er ngii er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok State. Me a le uaisei, aki mesubed e olengit er tirka kid el kim kauchad me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Ina Rivera. Me a Ngchesar aki mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad el Hiroko Hideo, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er Oirem, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. A Ngkeklau e aki mesubed er a Obechad el Ismael Sungino, me mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngardmau aki mesubed er a Arbedul er a Ked el Renguul Masahiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Ngederong Ulysses, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeremlengui aki mesubed er a Kerete Williams, me a rengelekel a Ucheliei er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedal er a Maireng Malsol, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Heinrich Ngeuakl, er a Oscar Heinrich, me a Sela Heinrich, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Imeliik aki mesubed er a rengelekel a Joseph Ngeuakl, er a Antonia Joseph, me a Oderai el Mariko Joseph, me a Ngirauau Jesse Joseph, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Diraingas Masaios, er a Delegate Masasinge Arurang, me a Dirretei Koreti Erbai, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Katosang Rimirch, er a Mario Katosang, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirobkal, er a Ngiraibai Udui, er a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, me a Ngirureor Bernard Ngiraibai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mellil, er a Olive, me a Proserpine Mellil, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Ngiraderbei Sabo Bultedaob, mei me dekaingeseu. Me a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Deborah Wiley, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Carson Silil, me a Ochedal er a Annabeli, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Temol Teo, er a Legislator Manase Temol, Yosia Kubari, Nathan Temol, Ari Temol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A dirrek el subed a mo er a rengelekel a Ana Timarong, er a Ronald Timarong, me a Marceli Timarong, Jandek Timarong, Asaria Timarong, me a Rolmii Masaios, me a rengelekel a Keptot, er a Hiob Keptot, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Bandemar Ngeuakl, er a Kerai Kamsek Chin, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong, me a Ochedal er a Rodech Smus, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Me a rengelekel a Pedro Ngeuakl, er a Veronica Pedro, me a Ucheliou Calvin, me a Otherday Pedro, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a Magdalena Keorung, me a rengelekel er a Aisling Ngeuakl, me a Eleanor Doser, Germain Kitalong, Clint Kitalong, me a Joyce Keorung Morgan, mei me dekaingeseu. Me a Heidi Iouch, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Augustin Masaios, me a Mudelong Salvador Telames, mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir, mousubes e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, a Dios a melemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirobkal Nelson Masang. Subed er a kemeldiil er a Pauline Ina Rivera. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Isokelii Augusto Renguul, me a Ngiramerkos Domin Ngiraibai el kmo mla mo terrekokl a kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, el ngelekel a mla mo dibus er a delongeled er a Inglong Jose Rivera, el mo er ngii er a September 20, 2025, el Sabadong. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a blil a Reklai Bao Ngirmang er a beluu er a Melekeok. Me a beldokel a tuobed er a mortuary er a 7 a.m. er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik er a Melekeok, e mo er a blil a Reklai, e mengemeldiil el mo telial sils, e mo medakl er a odesongel er a Udes er a Ngerkeseuang. Me aki mesubed er a kim kauchad, me a kim kaukebliil er tia el chelebuul. Me a Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechiungel, me a Ebil Rechiungel, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Ebil Reklai, Moded Baules, me a Tuchermel Rani Ngiracheriang, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngchesechang, aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngchesar, aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngaraard, aki mesubed er a Maderangebuked Doctor Mir Mengesau Junior, me a Mlechei Barbara Ngetebelau Iskawa, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngerchelong, aki mesubed er a Obechad el Tebechel, me a rengalek er a Orukill, mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngcheangel, aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, me a Ebil Ungirreng Takao, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngeremlengui, aki mesubed er a Iechad er Edukl, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Imeliik, aki mesubed er a Ngirauau Jesse Joseph, me a Oderai Mariko Jackson, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Dilikleb and Mary Solang, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a remechas me a rukdemaol me a rengalek er a Udes er tia el kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a Obakerusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Inao, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulchad, me a Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngaraard, aki mesubed er a Severino Ikea, me a Dirngetedong Hinia Uehara, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Dirrek el sbadel a rengelekel a Rirou, er a Kait Rirou, me a Florencia Remeliik, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngiwal, aki mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas, Baisa Ngirameong, me a rebebil er kau me a rengalek. Me a Esperance Melil, me a Sef Melil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, me a Nana Ngiraibai, mosubed er a rengalek e mei. Me a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul, mosubed er a rechedad e mei. Me a Lorenzo Melaitau, me a Maria Thomas, me a Governor Cisco Melaitau, mosubed er a rengalek e mei. Aki dirrek el mesubed er a Eriu Crispin Termeteet, me a Maxi Taima, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el mo er a Rolmii T. Masayos, mei me dekaingeseu. A Melekeok, e aki mesubed er a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Dililau Siska Sakuma, me a Olikong Polycarp Basilius, me a Mimong Aaron Basilius, me a Senator Lencer Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Basilisa Tarkong, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Salome Kirk, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a Orib Kinsiano, mosubed er a rengalek er a Terang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Uchuladokl, er a Kemedaol Benedict Tellei, Oukerdeu Patrick Tellei, me a Julita Tellei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Adelbai Along Tellei, me a Aloisia Pelloi, me a rebebil er kemiu me a rengalek. A Ngchesar, aki mesubed er a Kemerekl Sakarias Siangeldeb, Me a Maria Basilius Akitaya, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngirngesechei Suko Ruluked, me a Lolita Kasbesubed el Ochad e mei me dekaingeseu. Me a Vitalis Basilius, me a Korkas Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngardmau a ki mesubed er a Ngeribongel Lomisang Andres me a rengelekem, mei me dekaingeseu. A Oreor, Antonio Lomisang, me a Misia Orrukem, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Jan Kebou, me a Siki Kesolei, me a Siluai Silas, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Ngirusekluk Theodore Oro Ikeda, me a Claret Ruluked, me a Kelbid Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Warren Kumaichi, me a Sabet Oseked, me a Constance Kosiba, me a Wiseman Kumaichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ayano Baiei me a rengelekem, me a Techereng Llechel, mosubed er a rengelekel a Aiko e mei me dekaingeseu. Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei. Tuloi Brel me a Motol Brel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Raymond Ulechong, me a rengelekel a Ngiraimadoiu Hermino Olkeriil, er a Rolmii Ikea Cheriich, me a Ngirailuches Ikea, me a Rois Ikea, mei me dekaingeseu. Dirraledes Lucia Yano, me a Aldrin Tellei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Allen Takada, me a Aileen Pascual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ilabeluu Jeff Olkeriil, me a Keiukl J. Olkeriil, me a Minister Jennifer Olkeriil Orrukem, me a Darlene Oyaol Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Brutus Bruno, me a Tobel Techur, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Sela Sakuma, me a Jan O. Ngiraked Junior, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Peter Miguel, me a Verna Paulis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Gordon Obeketang, me a Kiari Obeketang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rebebil er kau. Me a Cleaver Philibert, me a Luisa Kumangai, mkasbesubed el ochad. Me a Kingsley Antonio, me a Klebokel Laiter, mosubed er a rebebil er kemiu. Me a Rosario Skilang Hindenburg, me a Bernadette Bells Matul, mosubed er a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Hokkons Baules, me a Chemeraech Baules, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rengalek. Me a Rubiang Hiromi Nabeyama, Ngirchetet Sriderio Rengulbai, me a Dirrengerkiu Korang Ngereblekuu, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a da kom kmal mesulang el rokui, e a ki kmal mengiil er kemiu a rebebil er kemam, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Pauline Ina Rivera, er a Sarudei el September 20, 2025, er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Reklai Bao Ngirmang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Remeliik Uchel Sechuas, Rechelluul Tarkong Elis, Olikong Debdebek Mongami, Sechalianged Mruk Ialab, Madraskelsol Darius Elis, Madrachebechab Eli Mesei, me a Gary Mereb, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor a Sumech Mereb Blodak a mlo smecher er a August 25, 2025. Me a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a September 20, 2025. A bedengel a mo tuobed er sel tutau er a 8 el klok el mo er a Oikull Center er a beluu er a Irrai, me ng mengemeldiil el mo ieta a sils, e tuobed el mo ultab er a blil er a Ngermid el ta el sikang, e mo medakl el obengkel a demal er a odesongel er a Ngermelei er a Ngermid. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor, me moitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Irikl Pastor Albert Meldengsang, Rubasech Subediang Ubedei, Jekor Iungel me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard er a blai er a Ngerchedok, e aki mesubed er a Kerai me a Dilbuked, Ongteruich Joe Reklai, Sabina Termeteet, Celine Reklai, Philip Reklai, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, Helen Remoket, me a Legislator Saburo Remoket, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngermid a ki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ebil Rechiungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, me a Ebil Chebas Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Uchelkeiukl e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kmetbab er a Ngerkesoaol, e aki mesubed er a Adelbai er Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tmetbab e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchemai er a blai er a Okelang, a ki mesubed e olengit er a Obechad Rechuld Cheberdong, me a Obechad el Dil Dedi Trolii, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Okelang e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Iebukel a ki mesubed er kau el Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngeribukel er a Ngerbeched, a ki mesubed e olengit er kau el Iechad er Ibukel Kioni Sechal, me a Bechekeldil Kuie Belelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngeribukel e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a blai er a Klai er a Ngerusar er a Irrai, el olengit e mesubed er kau el Tuchermel Rani Ngiracheriang, me a mechas el Ebil er a Klai Moded Baules, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Klai e mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik er a blai er a Ngermedengir er a Chelechui, a ki mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, Ebil Hermana Umetaro, Melachelbeluu Besechel Kiuluul, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngermedengir e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el subed er a kodall a mo er a blai er a Ngerukebid er Ngermid, me a ki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Beng Dililau, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sandy Sechuas Ulengchong, me a Dirramid Erena Sebalt, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirrauchelngel Mdachel Debelbot, er a Tina Debelbot Ucherchuar, Dirrauchelngel Losau Debelbot Odaol, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a Valentine Osiik, mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Olikong Debedebek Mongami, Dil Olikong Dorin Onglungel, Tiou Cheriich, me a Lele Mongami, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Iechad er Chemai Elia Iob, mosubed er a ruchellem e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Olikong Ngirorachel Ililau, er a Maderderar Kerai Ngirorachel, Alfonso Diaz, Motol Albert, me a Bani Kito, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a Uarang Rumong, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dildingelius Ongeroul Ialab, er a Dildingelius Brengs Adelbai, Dela Ialab, Linda Iar, Jonathan Nata Ialab, me a Pastor Balku Sandario, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Diula Ubechoi Mengesebuuch Ialab, er a Dirrairung Doctor Omdiderengul Sualadaob, Sechaliang Demeruk Ialab, me a Hudson Ialab, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dingelius Mereb Tulik, er a Gary Mereb, Kenneth Mereb, me a Mei Kiramur, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechelluul Doctor Roisingang Ialab, er a Irebai Salome Kirk, Olsing Ialab, me a Iong Ialab, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Ibelau Rose Ngirturong, er a Rechelluul Tarkong, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Deraskel Darius Ellis, me a Ebil er a Ibelau Enita Edwards, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik er Irik Tiai, er a Monica Irikl, me a Minister Stephen Victor. Aki dirrek el mesubed er a Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, Enuel, me a Karla Ngiromlei, me msbedeterir a rengelekel a Hatsuich Ngiromlei, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ileakl el sbedel a osisiu el kemeldilel a Sumech Mereb Lodak, a loltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mesubed e olengit er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu e ileakl el subed a mo er a Ngermellong er a Ngerkesoaol, me aki mesubed er a Olikor Kesoaol, Senator Doctor Stevenson Kuartei, Uodelchad er Mellong Fidela Modechel, Sechesuch Dibard Teuid, me a Dilsechesuch Jungino Isao, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngermellong e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechalianged Mruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdidernguul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er Ngaraard er a blai er a Ngerchau, me aki mesubed er kau el Ngirchau Bisiur Kanai, me a Dirrachau, Emerita Kerradel, Speaker Gibson Kanai, me a Lydia Ngirablosch, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A dirrek el osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Tulik Remeliik Ngchar, Sechalianged Mruk Ialab, ngelekel a mle Dingelius Mereb Tulik er a Keori Mereb, Ebil Tulik Dechol Ngchar, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdidernguul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, el mesubed e olengit er a Dirruldak Ochob Ngiraked, Rosemary Remersai, Yositaka Adachi, Satoru Adachi, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Cherang, me a kot el rodech e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Tulik Remeliik Ngchar, Sechalianged Mruk Ialab, ngelekel a mle Dingelius Mereb Tulik er a Keori Mereb, Ebil Tulik Dechol Ngchar, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdidernguul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a telungalek er a Ngermeterkang, me aki mesubed er kau el Dilrudel Sairong Iada, Ngmall Miotel Klolchad, Mitsko Rafael, Rebechall Takeo Ngirmekur, Iaoch er Dechor Tkoel, me a Spis Owens Otei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el subedel a Sechalianged Mruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdidernguul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a rengelekel a Tiuk, me aki olengit e mesubed er a rengelekel a Chemul, rengelekel a Uriik, rengelekel a Omechuong, me a rengelekel a Ilapsis, me mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el subedel a Tulik Remeliik Ngchar, Sechalianged Mruk Ialab, ngelekel a mle Dingelius Mereb Tulik er a Keori Mereb, Ebil Tulik Dechol Ngchar, Dirrairung Omdidernguul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a rengelekel a Simeon. Me aki mesubed er a rengelekel a Tkel, er a Uodelchad Matsko Philibert, me a Dirraumerang David Tkel Sebal, me a rengelekel a Satski Tkel, me a Karmin Tkel, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ksau, me dirrek el mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu e tokubets el ileakl el subedek, ngak el Keori Mereb, me a ochellek er a Kenneth Mereb, el mesubed er a Ichad er a Derbei, Ignatius Ngirmeriil, me a Dilichad Judy Ngirmeriil, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a delmam. Ng klemengetel a subed a uchul, me a blo lak lemedung a ngklem, e aki kmal olengit me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat el osebechakl er kid el rokui. Signed, Remeliik Uchel Sechuas, Tulik Remeliik Ngchar. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victor M. Yano, Obechad Yosiyuki Sungino, Ulengchong Scott Yano, Madrabeluu Satoru Adachi, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, Ubal Matthew Rudimch, Umedib Gerald Remoket, Ngirailals Sixtus Pelloi, me a Rechetuker Jay Watanabe, el mesubed e ouchais er a rokui el chederir er a secherel me a kemeldilel a Sumech Mereb Blodak, el ngelekel a delad er a Ocheraol Uluall, mla mo smecher, e a bedengel a mla mo terrekokl el mo tuobed er a 8 a.m. er a September 20, 2025, el mo mengemeldiil er a Oikull Community Center, e mo omedakl el obengkel a demal er a beluu er a Ngermid er a telial sils. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rokui el chedemam el kmo moutekangel el mei me dengesuterir a rengelekel ngika el ta er kid er a Sumech Mereb Blodak, er a Mei Blodak Kiramur, me a Keori Mereb, me a rebebil er tir er tia el chelebuul. Me a le uaisei e a Ngaraard aki mesubed er a Madrangesmos Makario Watsi, Dirrengerkelau Veronica Pind Sengebau, Dana Osima, Dirrengerchau Victoria Kanai, Dirraulimang Francisca Blailes, e olengit el mosubed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a Iosteru Sungino, er a Karen Mira, Hilaria Sungino me a rebebil er kemiu, Ucherbelau Greg Ngirailemesang, Sumech Obdulia Malsol, Rebuuch Celestino Malsol me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Misao Subris, er a Theodosia Kuartei, Tkoel Dulei Subris, Laura Mangham, Mitsuhide Subris, me a Wilson Subris, me a bebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Deltang, er a Dirrengermedengir Tomasa Rechesengel, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a Dirrekesulang Naomi Bekurrou Ueki, me a Dirraibungelchang Doris Mad, e olengit el mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kloulubak Francisco Sungino, er a Francisca Sungino, me a rebebil er ngii e olengit me mei me dekaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er kau el Uong Eliot Udui, Uodelchad Modesta Ngirasuei, Uodelchad er a Ngelau Celine Ito, Dominina Ngiraibai, Dominino Ngiraibai, Elend Ngiraibai, e olengit el mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau e olengit er kau el Anabeli Alfonso, me le mei a rengelekem er a Oderai Eledui, Saruang Eledui, me a Derek Alfonso, me lengesukemam. A Melekeok aki mesubed er kau el Dirraudes Tina Ngirmang, e olengit er kau me a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me le mei a rengelekem er a China, me a Ngitechob, me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Julita Tellei, Frutoso Toto Tellei, Kemedaol Ben Tellei, Rechetaoch Franz Tellei, Rechebtang Trebkul Tellei, Dirraingas Makaria Tellei, me a Oukerdeu, e Ngiratudong Doctor Patrick Tellei, me a rengelekel a Philip Bismarck, er a Johanna Bismarck Moses, me a rengelekel er a Patrick Sanchez Moses, Epimachus Moses, Hayes Moses, me a Joyce Moses, e olengit me mei me dekaingeseu. A Ngersuul aki mesubed er kau el Dirrechetuker Mioko Rodas, Dilbid, e Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ralph Moses, me a Melissa Moses, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dekaingeseu. A Oikull aki mesubed er a Dirraurak Mechelin Sasato me a rengelekem, aki dirrek el mesubed er kau el Aderdei Crispin Termeteet, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker, Dilolikong Keki Udui, e olengit el mo subed er a rengelekel a Ngiraukeuid, me a Lesai, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar aki mesubed er kau el Uodelchad er a Ngerurior Kubari Ngiraikelau, rengelekel a Singeo Techitong, er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Singeo, Toyoko Singeo, me a Ebil Risong Iuong Beches, e olengit me molturk er a redelam e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Adelbai Rurior Rengulbai Ngirdimau, me a Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, Tmeuang Rengulbai, Techur Rengulbai, Johannes Rengulbai, Remurang Rengulbai, e olengit el mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kerngel Tesei, me a rengelekem er a Paulus Tesei, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed e olengit er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rebebil er ngii, me kim kaingeseu. A Ngardmau aki mesubed er kau el Besi Rechucher, e olengit el mo subed er a rechedad, e mei me dekaingeseu. A Ngeremlengui a Ubai Matthew Rudimch a mesubed er kau el Bedul Baurino Oingerang, Margaret Renguul, me a rengelekel a Haim Ngiramos, er a Christiana Asanuma, me a rengelekel a Antonio Ngiramos, er a Maggie Antonio, me a rebebil er kemiu, e olengit el mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Ngatpang e aki mesubed er kau el Siles Ngiraremiang, me a Tansi Ngiraremiang, e olengit me mkasbesubed el ochad, e mei me dekaingeseu. A Imeliik a Ubai Matthew Rudimch a mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, er a kebliil er a Ngermedengir, e olengit el mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ileakl el sbedel a Ubai Matthew Rudimch a mo er kau el Dilubai Edna Raymond, e olengit el mo subed er a rengelekel a mle Ubai Techur, er Ngirasuong Techur, me a rengelekel a Kelbil Siprit, er a Williams Armidal, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dekaingeseu. A Ubai Matthew Rudimch a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ubai Matthew Rudimch a dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ubai Oiterong Temerad, er a Dilerbai Omecherol Simer, Ebil Chebas Batildes Ollaol, me a Chebas Paul Ueki, e olengit me mkasbesubed el ochad, e mei me mngesukemam. A Oreor, aki mesubed er kau el Judy Eledui Abalos, Dennis Eledui, me a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, Evelyn Yano Kosiba me a rebebil er kau, Taylor Watanabe me a Elizabeth Watanabe April me a rebebil er kemiu, Janet Iyar me a Fabian Iyar me a rebebil er kemiu, Feliciano Watanabe, April Watanabe me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Olikong Jacinto Asanuma, Joe Tetuk Asanuma, Tesemai Asanuma, Esteban Asanuma, Remerang Santi Asanuma, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilubai, er a Faustina Meyar, er a Omes Meyar, me a Ikan Meyar, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Johanna Milong, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er kau el Antonia Max Reed, me a Dalia Max Katosang, me a Liana Max Eungel, el olengit me msbedeterir a rengelekel a Lorenza Max, er a Levelin, me a rebebil er ngii, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hanako Ngiraibuuch, er a Uchelbil Hilaria Ngiraibuuch, Ichiro me a Masako Ngiraibuuch, me a rengelekel a Aimengel, er a Dirras Imelei, Omkatel Teruo. Me a rengelekel a Toribiong Medemdemek, er a Tsungi Isao, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Esuroi Obichang, er a Marciana Obichang, me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Inglor, er a Grace I Nobuo, me a Lourdes I Antonio, me a rengelekel a mle Uchelbil Yukiko Inglong, er a Una Richard, me a rengelekel a Hisae Obichang Brel, er a Clint Obichang, me a Ruluked Brel, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Umedib Kinsiano Obichang, er a Luis Obichang Kinsiano, me a Keremius Kinsiano, me a rebebil er tir. A Beliliou aki mesubed er kau el Obirir Julita Belibei, Dilsmau Anne Marie Sambal, me a Ponsiana Sambal, me a Itpik James Ngirachedeng, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A Ngeaur aki mesubed er kau el Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, me a Severio Joseph, me a rengelekel a mle Ucherbelau Masao Gulibert, er a Ulengchong Mario Gulibert, Regina Piong Gulibert, me a rengelekel a mle Ucherbelau Kunibert Siou Joseph, er a Severio Joseph, me a rebebil er kau, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Kom kmal mesaul e dongedmokl er kid el kirel sel sils, e a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, ngii di dekelatk el okiu a nglunguuch. Signed, Ngirachitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A day of pageantry for the president. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump and the First Lady being treated to a state dinner at Windsor Castle after spending the day with King Charles. We have celebrated together, mourned together, and stood together in the best and worst of times. The king in his toast also noting next year's 250th anniversary of the Declaration of Independence. President Trump says the term special relationship doesn't do it justice, calling the bond of kingship, kinship, and identity between the two nations irreplaceable and unbreakable. On behalf of all Americans, I offer a toast to one of the great friendships, to two great countries, and to His Majesty King Charles III, a very, very special man and also a very, very special queen. The president calling the historic second state visit one of the highest honors of his life. Tomorrow, he'll turn to politics in a meeting with Britain's prime minister. The vice president visiting Michigan. It's great to be here. And families and American businesses. Tax cuts on Social Security, overtime, and tips, he says, putting more money in people's pockets. That is what we promised to do, and that is what we're doing every single day. The DNC in a statement saying the vice president is doubling down on a disastrous economic agenda. Fox's Jeff Monosso. Vance also condemning political violence and urging young people to continue Charlie Kirk's work. Just getting word of a shooting involving police in southern Pennsylvania near the Maryland border. At least two people seriously injured with a shelter-in-place order issued as a precaution in one local school district. No confirmation yet on what happened. There are reports of officers injured and the Pennsylvania governor heading to the scene. America is listening to Fox News. A Massachusetts teen accused of plotting a school shooting is out on bail, and some local parents are upset. Ian Fotheringham is now on house arrest by a judge's order after being accused of planning a mass shooting at an elementary school in Falmouth. Authorities say Fotheringham had photos of the Columbine shooting on his phone and had access to a 3D printer capable of printing a gun. The teen's attorney claims Fotheringham was at home when a suspect was first reported near the school. Falmouth parents say say they're concerned the suspect is out on bail. The superintendent's office says officers will be at elementary schools for at least the next 2 weeks for extra protection. Gurnal Scott, Fox News. Students returning to class at Utah Valley University a week after conservative activist Charlie Kirk was shot and killed on campus, where money's being raised for a permanent tribute. Utah State Senator Dan McCay pushing for a memorial to be erected on the campus in Kirk's honor. Students reflecting on the idea. Everywhere you go around the campus, it's just not gonna be the same because everyone's just gonna start thinking about the tragedy that happened. Sophomore Dan Landegen speaking with Salt Lake City's Fox 13 News. I think it'd only be right to have a memorial here, where he was assassinated. Fellow sophomore Haley Landegen. State Senator McCay launching a fundraiser for the memorial on the site GiveSendGo, raising nearly $80,000. Fox's Kristen Goodwin. Fed Chair Jerome Powell defending Fed policy. I feel like our policy has been doing the right thing so far this year. I think we were right to wait and see how tariffs and inflation and the labor market evolved. Now, with signs of a softening labor market, the Fed makes its first rate cut of the year, a quarter-point reduction. New board member Stephen Miran, on leave from a White House economic post, wanted a half-point cut. On Wall Street, the Dow finishing up 260 points, the S&P and the Nasdaq ending in the red. I'm Lisa Brady, Fox News.